C'era mollato? Dai, giocare. What's up, world? It's the Master G, y'all. Sugar Hill Gang, Wonder Mike, and Diggity. I'm out here with my man Bob Sinclar. Let's do it. Three. We are lost in dreams, dreams, dreams. Vabbè, dai, ti faccio fare anche vittoria perché è stato un... Gioca 3 minuti con 3 minuti, no? Tanto mettiamo in classifica. Bona, Ima. Dentro. Bravo! Aspeta! Bravo, Igor! Dopo te digo. Bravo, Igor! Dai, ripartimo. Sì, Rocco, bravo. Vai, Enrique. Ma che pasa? Al volo! Buona, brava, va bene, va bene. Bravo, Diego! Bravo Igor, va ben, va ben. Centro, centro, centro! Vai, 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 vai. Bona, Igor. Arriva! In mezo! Bravo, Igor! Dai, ma! Bona, Ricky, bona, Ricky, va bene. Va bene, va bene, va bene, va bene. Sì, aveva l'istinto di calciare, però nei 2 metri. Perché? Ma cosa? Perché? Ma come fa a essere giallo? Perché? Perché? Vai portiere, vai in porta, vai in porta! Ma allora gli devi dar fallo, però. Sì, esatto, tutti sulle palle. Ma gli devi dar fallo, sì, dai, fallo. No, è anche fallo. Ma l'hai ammonito senza dare il fallo? Torna! Torna! Tú tienes piquete, mami, yo también. Tú estás buena, yo estoy bueno también. Huele rico, yo ando con los de 100. Si tú lo quieres, lo tienes que mover. Tú tienes piquete, mami, yo también. Tú estás buena, yo estoy bueno también. Huele rico, yo ando con los de 100. Si tú lo quieres, lo tienes que mover, lo tienes que mover, lo tienes que mover. Lo tienes que mover. Diego! Bella, calcio! Bravo, bravo! Bravo, Diego! Bravo, bravo, ti meriti un bel panino! Dai che buono el maiale, bravo. Bravo, Lapo! Oh, sempre lui. Il nostro che è arrivato subito, che è arrivato perfetto. Bravo, Igor! Serve, Diego! Di più! Sì! Tieni! Bravo, Gio! Sì, ho giocato anch'io prima. Giocavo al... Buona, va bene, Igor, va bene. Comunque dalle parti, qualche squadra. Comunque ha fatto casino. Buona, Gio! Bravo, Gio! Bravo, Gio! Calma, Rocco, calma! Che quello là ti fa impazzire. Piano, piano, già di schiena, ragazzi. Non è brasiliano, però. Mi ricorda un po', oh, mi ricorda un po' D'Urso. Barbara. Lorenzo Riccardo, no, ha smesso, ha smesso. Ma neanche un po' col... No, no, basta, basta. Ma Barbara D'Urso. Fatalità, l'ho visto un mese fa. Sei incazzato? No, è uguale. No, hanno detto che ha perso la voglia. Doveva perdere la voglia quella volta che ha preso la palla quella volta dopo che ha perso. Bravo, Diego! Campanino. Ehi, dai, dai, dai! Igor, Igor, dai, vai! Io lì avrei calciato. Portsmouth 3, Miami 2. Jesolo 5, Porto 1. Borgo 7, Il Borgo era sotto 2-0, ha recuperato 3-2, come ogni volta. Occhio, ehi, gira, gira subito! Bravo, Igor! È nostro, eh, Igor? Buona, brava, buona, buona. No. Allora, intanto quello là in fondo è nuovo. Quello che ha fatto. Bravo Gio! Squadra, squadra. Bravo, bravo. Bravi, bravi! Vai, Andre! Vuoi chiamare Carmen ogni tanto? Vuoi chiamare Carmen con lui? Guarda, guarda, qui. Ciao, Ricky. Bomba! Buona, buona, Pati. Buona, Gheno. Scendi un po', scendi un po', scendi così, scendi così. No, non può! Vai giù! Quello che dice bravo. Come prima, mira la faccia. Ah, perché dice... Sì! Mezo! Calma! No, dai, prima che l'ho passato Romano, adeso è possibile. Bravo, Ricky. Bravo, Ricky. 2-0 Miani, 3-2. No, no è vaccino. Digheno! Adesso, cioè, è più conto. Vaccino non lo so. Su con qualcuno lo ascolta. Tiro, tiro. Comunque è un quello che dice. Gira. Gli chiedono magari il quinto. No, hanno perso il tempo. Quando ha fatto il cambio con Quindi, non è Secondo Buona, Andri, sì, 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 buona. Il problema di tutti gli strumenti è che vai a rischio di infortuni per qualsiasi deficienza. Questi, già per esempio, già per esempio. Cioè, quello non Va bene, va bene, fatti. Giù. Giù, sì, metti anche. Vai, vai. Ancora, ancora. Ma dai, ma cosa fai? Buono. Guarda che te l'ha toccato. Va bene, va bene, dai. Secondo? Out, out. Lasa, lasa, bravo, lasa, no importa. Buona, buona, va bene. Bravo, calma, bravo. Destra, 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 sinistra, sinistra. Oh, ce l'hai belle le cosce, 26! No, ma io pensavo, no, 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 in campo. Sì. Mesi indietro. Parli, sentite bene? Sì. Oppure, no, è una mia impressione, però. Però è vero che nelle ultime partite Buona, Igor! Bravo Romario! Dai, dai, bravo, dai. Dai, raga, non molliamo! Sì, sì, Mohamed. Dai, buono, su! Piano. Bravo! Dai, Mohamed! Manda! Solo, solo. Occhio. Uniti vince 3. Bravo Lollo! Tutti perde 2. Cioè, Miki vince 3-2. Perde 2-1, Godico perde 4. È ultimo. Va bene, va bene, va bene. Sì, Diego! Guarda che a sponda manda sempre a birra là, bambino. Vai, Desmond! Via Rocco, via Rocco, via Rocco. Bravo. Boom. No! Buona, Teo! No, i più belli saranno quelli del mondo. Anche la punizione di Avanti! Piano! Bravo, Andre, bravo! Piano, piano, bravo. Piano, Zeus, piano, Zeus, piano, Zeus. Ok, no. Io farò il palo solo per fare il Bravo, bravo. Sigue, sceriffo! Sceriffo, tira fuori la grappa, sceriffo! Sceriffo, metti ordine! Tiragliela adosso, tiragliela adosso! Vuole il giallo, è quello che vuole. È quello che vuole. Oh! Vuole il giallo. Devi buttarlo fuori uno così! Devi darlo addosso diretto! No, appunto, voleva il giallo. Voleva il giallo. Devi dargli il rosso diretto a un ignorante così! Ignorante sei! C'hai la terza elementare, 22! 6 a 1, 6 secondi dalla fine e fai ste robe qua, ignorante!